Je suis mousquetaire. Mais... Le bain d'Arémie, donc commence à 2h. Exerçons au fleuret. Restons-nous là, Patrice. Ne se croirait-on pas en quelque mauvais lieu? Buveur, bretteur, joueur, jour de jeu. Et pensez que c'est dans une salle pareille qu'on doit vous retrouver, mon fils. Et du Corneille. Messieurs de Cuisine et de Bristol. Enchanté. Ah, il est assez joli, mais n'est pas ajusté au dernier goût. Monsieur Desbarques de Tourelle. Oui, je suis à Paris depuis 20 jours à peine. J'entre au garde demain. Voilà la présidente compris. Orange. Lait. Du monde. Et oui, du coup. Oh, tout bel air, mesdames de Guéméné, De quoi nos freins. que nous aimâmes. Oh, qui de nos cœurs va se joindre? Tiens, monsieur de Corneille vient d'arriver de Rouen. L'Académie est là. Mais sans point prudemment. Voici tout bu. Voici ça. Des cours dans un lieu solitaire. Je vais me fâcher. Faudra-t-il que je fasse, ô monarque des drôles, une plantation de bois sur vos épaules? Sortez! Secours, messieurs. Mais jouez donc. Que les marquis se taisent sur leur banc, ou bien je fais tâter ma canne à leur ruban. Ah, Aux hommes, si tu joues, je vais être obligé de te fesser les joues. Assez. Que mon fleuriste s'en aille, ou bien je les sorille et le désentripaille. Qu'ils sortent. Non, ce n'est pas encore fait. Bon, je vais sur la scène en guise de buffet découper cette mortadelle d'Italie. En m'insultant, monsieur, vous insultez Tali. Si je te muse, à qui monsieur vous n'êtes rien, avait honneur de vous connaître, croyez bien, qu'en vous voyant si gros et bête comme une urne, elle vous flanquerait quelque part son coturne. Je vous en prie, sa forme obscène, mais pas du tout, hein? Ah, peut-être que monsieur prenant un air méprisant, peut-être que monsieur là le trouve un peu trop grand. Je le trouve tout petit minuscule. Comment? M'accuser d'un pareil ridicule? Petit mon nez? Oh là! Oh, énorme mon nez! Ville canue, socamard, tête plate, après que je m'en embellis d'un pareil appendice, attendez de demander, et proprement l'indice d'un homme affable, bon, courtois, libéral, spirituel, tel que je suis, et tel qu'il vous est à jamais interdit de vous croire. Misérable Marot, car la face sans gloire de va chercher ma main en de votre col est aussi dénuée de fierté, d'envol, de lyrisme, de pittoresque, de nez enfin, que celle que va chercher ma botte au bas de votre dos. À l'égard! Avis donc au badaud, il trouverait plaisant mon milieu de visage. Et si le plaisantin est noble, mon usage est de lui mettre avant de le laisser s'enfuir par devant et plus haut, du fer et on décrit. Mais à la fin, il nous ennuie. On pourrait dire, oh Dieu, bien des choses s'en sortent. En variant le ton, par exemple, tenez, agressif. Moi, monsieur, si j'avais un tel nez, il faudrait sur le champ que je me l'amputasse. Amical, mais il doit tremper dans votre tasse. Pour boire, faites-vous fabriquer un art. Descriptif. C'est un roc, c'est un pic, c'est un cas. Que dis-je, c'est un cas. C'est une péninsule. Oh, curieux, de quoi sert cette oblongue capsule? D'écritoire, monsieur, ou de boîte à ciseaux? Gracieux, aimez-vous à ce point les oiseaux, que paternellement vous vous préoccupâtes de tendre ce perchoir à leurs petites pattes? Truculent! Ça, monsieur, lorsque vous pétunez, la vapeur du tabac vous sort-elle du nez sans qu'un voisin le crie au feu de cheminée? Prévenant, gardez-vous votre tête entraînée par ce poids de tomber à l'avant sur le sol. Oh, tendre, faites-lui
faire un petit parasol, de peur que sa couleur au soleil ne se fane. Pédant! L'animal seul, monsieur. Qu'Aristophane appelle hippocampe-éléphanto camélos, tout avoir sur le front tant de chair sur franc d'os. Cavalier! Quoi l'ami? Ce croc est à la mode, pour pendre son chapeau, c'est vraiment très commode. Emphatique, aucun vent ne peut les magistral, t'enrhumer tout entier, excepté le mistral. Dramatique, c'est la mer rouge quand il saigne. Oh, admiratif, pour un parfumeur, quelle enseigne. Lyrique, est-ce une conque? Êtes-vous un triton? Oh naïf, ce monument, quand le visite-t-on? Respectueux, souffrez, monsieur, on vous salue. C'est là ce qui s'appelle avoir pignon sur rue. Non, campagnard, et Ardé, c'est-il un nez? Non, non, c'est que plein de gens, ou bien que melon a. Militaire, pointez contre cavalerie, pratique. Voulez-vous le mettre en loterie? Assurément, monsieur, ce sera le gros lot. Enfin, parodie en pirate à un sanglot. Le voilà donc celui qui décrit de son maître, a détruit l'harmonie. Il en rougit le traître. Voilà, c'est à peu près mon cher dit. Si vous aviez un peu de lettres et d'esprit, oh, le plus lamentable des êtres, vous n'avez jamais un atome, et de lettres, vous n'avez que les trois qui forment le mot son. Il suffit encore des mensonges qu'il faut pour là, devant ces nobles galeries, me servir toutes ces folles plaisanteries, que vous n'eussiez pas articulé le quart, de la moitié, du commencement d'une. Car je me laissais à moi-même avec assez de verve, mais je ne permets pas que l'autre me les serve. Laissez donc! Si vous osez un arrogant, un mot qui a même pas de gants, et qui sort son ruban sans bouffette et sans gants. Moi, c'est moralement que je vous élégance, bon, je ne sortirai pas avec, par négligence, un affront pas très bien lavé. La conscience jaune encore de sommeil dans le coin de son œil. Un honneur chiffonné, des scrupules en deuil. Mais je marche, sans rien sur moi qui le reluise, empanaché d'indépendance et de franchise. Ce n'est pas une taille avantageuse. Mais mon âme que je campe ainsi dans un corset, et tout couvert d'exploits, qu'en ruban je m'attache, retroussant mon esprit ainsi que le moustache, je fais en traversant les groupes et les ronds, sonner les vérités, comme des épreuves. Monsieur, je dis pas de gants, la belle affaire, il m'en restait un seul, une très vieille paire, lequel est encore d'ailleurs fort important. Je l'ai laissé dans la figure de quelqu'un. Marot, faquin, dis-t'en de qui parle, ridicule. Ah! Et moi, Cyrano, Savinien, Hercule de Bergerac. Vous auriez bien dû rester neutre. Où vais-je vous larder d'un don? Dans le flanc, sur votre main, votre cœur, sous votre bleu bonbon. Oh, les coquilles teintes, ding donc. Ma pointe de voltige, une mouche. Décidément, c'est ton peu. Donc, à la fin de l'enfant, je touche.
vos exploits. Et je m'évanouis de peur quand je vous vois. À vous, les d'honneur, frère de nos. Qui vous aime, pas besoin de signer, je la donne moi-même. J'ai mis une recette en verre. Soit pousseux, quelques œufs. Incorporés à leur pousse, un jus de cédrage voici. Versez-y un bon lait d'amande douce. Mettez de la patate blanche dans le flanc de boules à tartiner. D'un doigt presque, abricotez les coups. Versez goutte à gouttelette votre goût censé cuire. Puis, que ces cuits passent au four, et blondine, sortant en quelques lait, ce sont les tartelettes amandines. Ah, quelques. Merci par ta voix, le vois tu parles comme il s'en pique. Toi, sans regarder de peur de flatter, et tire ainsi mes verres me donne un plaisir doux. Car je satisfais un doux faible projet, tout en laissant manger ce qui ne pas manger. Toi, tu veux Bien mieux par là-bas pour lire des vers, hein? Allez, allez. Hop. Entrez. Vous, deux mots du Enya. 4. Êtes-vous gourmand? Malade. Bon, voici deux sonnets de Monsieur Massarat, que je vous remplis. Oui, parlez-moi d'amour. Je t'aime. Ah, c'est le thème. Broder, broder. Ah, broder. Je t'aime tant. Sans doute. Et puis, Puis je serais si content si vous m'aimiez. Oh, dis-moi, Roxane, que tu m'aimes. vous m'offrez du brouet quand j'espérais des crêpes. Oh, dites un peu, comment vous l'aimez? Mais beaucoup. On dû labyrinther vos sentiments. Ton cou, j'aimerais l'embrasser. Je t'aime. Oh, Non, je ne t'aime pas. c'est heureux. Je t'adore. Oh, Oui, je sais, je deviens sourd. mais cela me déplaît. Comme il me déplairait que vous devassiez l'aimer. Mais Roxane, Allez, rassemblez votre éloquence en fuite. mais je... Vous m'aimez, je sais, Dieu. Non, pas maintenant, je vous dirai. Et vous m'adorez, oui, oui, je sais. Allons, maman, allez-vous-en. Mais je... Oh, c'est vous. Je voulais vous parler. Ah non, vous parlez trop mal, allez-vous-en. De grâce. Bien, bien, on va se faire. Non, vous ne m'aimez plus. M'accuser, juste Dieu, de n'aimer plus, alors que j'aime plus. Tiens, mais c'est mieux. L'amour grandit bercé dans mon âme inquiète que ce cruel marmot pris pour Barcelonnette. C'est mieux. Mais, puisque ce cruel marmot, et après, Aussi l'ai-je tenté, mais tentative nulle. Ce nouveau-né, madame, est un petit Hercule, c'est mieux. de sorte qu'il strangula comme rien les deux serpents, orgueil et doute. C'est très bien. Mais pourquoi parlez-vous de façon peu hâtive?